Purona dukan dém udbodhoni nam dok video dém sin payekupé, lékko appédém joining gel payekupé, kapé kapé ikaji majot dobol kam mokaji monam kírokpé sin ajjo ko dung. So horokké Mising agom ngo supak sin la kumsudung, horokké ngo supak hubo kabona lo aipé midung. So ngo horu business eta ngo start dung, computer dukan appíng kapé hubida aipé ngoluk doru rakam mote mote lok duggela xerox kupénam pidak ba lamination kupénam pidak ba photo print pénam pidak emergency lo bulu. So orok lega ngo ajjo ko appíng dolung help lega ba bairok tani so kaisinda okkai laipé. So horok lega ngo kulitung, so ngo dangkai ngo dukan élém. So idokké kabek da lamkélé background élé. So. Ire, ire, yabo muksuk pota ko. Ire uttor. Supak ngolu idé. Ya kampan gene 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 gemané dukan sém katok. Ere bulu. Kari bhai mas. Boni ba iyo pé okai ba oi kon mongol. Ra iyo pé mongol kato. Ngo silo dukan arang soko video dém start dung. Katok ngok dukan dé agot do aji dagai. Agot do katung aipé video dé. So ajjo ko kapé karon develop duné raijokol. Katok idobo rack sek kamangai, rack bohai tokong. Odokké idé ngok use podé. Oka bedding dé. Odokké katok ngo supak sinda id dukan sém, mane ajjo kekon saida olopé ali kekon olopé bompé émna médung. So élé katok kuntem putil letung. So olopé bomiyé. Odokké bomiyé mane ki bostu dém olopé motul guru bona. Mopun mara, ere kuntem purum gasangam tung. Odokké katok ngok dukan mopéké jega sém idé wall ém gatitak mane tolopé sin amod bitpak lamaropé émna jate ami kolo amod gímaropé émna na. Odokké dé kuntem putil matak. Mistri Mongol letung mane idopé level dopé amodém gasai bona, ere kuntar édík oudak ji orop gasai bona. Ko bela sinda wall ém gatitak jate mane bolopé sin amod bitpak lamaropé émna. Mane idé katok mane idé level sok mane id level sok mane gasai, mane idé kunta level sok émpé gasai bona. Idé édík kuntar oudak ji odopé mane ki, amod duyepé, odokké idop duyepé, idop puyepé amod, idop ngok dungké sob idop puyepé, idé longko pokleném agot do gamo takai, odokké édém besi gasa latomang, édé. So édémpé motung, odokké appíngé comment bilang, like bilang kapé idun, ako idok lagi dong, video dém sompurno pé clear gera paga ngo video dém biyekung. So katil dulang odokké kapé aidang né aimane lubilang. Iddi bong place dé kapé karan appíngé ekbar ko round pé gurai dung. So katok odokké appíngé kangkatoka éddíko amodém kabo eji. Éddíko ngok manko. Kuntara puisa mulo ngok ngom lumdakkung mane. So katil duto. Dukan sukan mokobam tobong odokké ngok dukan didé odokké odok pasinda aru aina kamko ngo dukan dém starting kil dung. So odok katok ngok lamkusé. So pokapé starting na dung odokké kapé idang appíngé akhirbad ko bidang. Complete mara mistri lagitil dung silo bulu sinda ngolukké Ali Aye Lígang émna bulu silo gítomang. Odokké nolu ngo complete dakdo léngkanyé kung dukan sém. Kapidak ji udbodhoni dakdo. So olém udbodhoni dak video dém sin payepé lékkolok. Idok dém sin next ekepé join pé payepé. So katil to video dém supak Ali Aye Lígang gípong kaboi. Misera ngo supak sinda mus dung, odokké katok ngok lamkusé ngok dukan dé dung, odokké ngok dukan dok poristiti ngo léngkan biyé. So katok id dukan sokké ngo supak sinda khali kori líktakbong. So kokko duji khali kori líktakbong. So kisu kisu bostu ngo idémpé leter petar ém pakkang. So wiring dé ajjo kami panam dung. So idokkam sinda ngo All dukan olopé bomdung. So, katíl dutok tani gíkum sul dubo. So, katok Sari Square, appunam lékamnam étak. So, katok, katíl dutok. So, appun gíkumam sul dung. So, odokké idémpé hojai ém takbong. So, pre-school sin jongam takbong. Odokké idé but mam bulum okai nalé atung. So, raijé idémpé soruké ngo business dém start dung. So, katok appu idé. Odokké idé air door, mane jodi gorom besi mílo, idok okai mílo, idok ekdom pura olokké natural mane sara giyara olokké ekdom pura ansin sara giyara. ডাঙৰীয়া সৈতে নতুন জেগা বিশ্বকৰ্মা মহালক্ষী আহিব। Ai kangkanpé Biswakarma Mahalakshmi আহিব। Ai kangkanpé আগলৈকে উন্নতি পথলৈ গৈ যাক। Aji bílé kapi ansile, insile. Silo, kumura bí gokalo ngolu kidiya hoise nomin sile. ডাঙৰীয়া no, aji bílé guru kidiya hoise nomin silo, Biswakarma nolum, Ananta Ishwar nolum. Gokla sile kinno nolum বহিবৰ কাৰণে বহনি ডৰাখন দিয়া হৈছে। আৰু বহনি ডৰাখনৰ ওপৰত কি দিয়া হৈছে? তুলীয়া, তামোলা, সোণৰ বন্তি, চাৰিআঠি মূল্য, ধূপে নিৰ্মাল্য দি পিনি aji bílé kapin kumura bí do আঙুলি বেতত দি পিনি silo. Aji bílé Biswakarma Ananta Ishwar Gokula kinno nolu kolok do আঙুলি বেতত দি পিনি তুতি তৰ্পণ কৰা। আৰু do আঙুলি বেতত দিল, অনেক দুখ মৰ্ষণ কৰি বিঘিনি আগৰৰ পৰা উদ্ধাৰ। জয় হৰি বোলা। জয় ৰাম বোলা। বিষ্ণু অনন্ত শ্ৰীকৃষ্ণ মহালক্ষ্মী নলক আশীৰ্বাদেৰে জয় নামে কয় কৰি ৰাম নামে উদ্ধাৰ। আহিবা। জয় নামে কয় কৰি ৰাম নামে উদ্ধাৰ। So, supak sinda udbodhoni itobong, odokké kaim sinda gattobong, pita sita gattobong, odokké ngok purona dukan lé kabekda, lé lamkola katíl dutok. Odokké so purona video do mitokolo madubong. Okay, bye bye, odokké appíng ahirbad bilang, kangkanpé dukan so soli dub lagidak.